Zapi nih Thantlang, Sui Thantlang kan ti lengmang mi hi atu hi cheuthum cheuhnih leng cakang cang te ko. Cheuthum cheuhnih kang la. Cheuthum cheuhnih chi kang cang la tiah ruahdam a si. A dih ngawt cang. Hihi ralkap nih kan tei hna tinak ralkap nih an inn lo hi an sian lo cemmi an inn lo hi an sunsak cemmi ti an lungfak hna seh tiah an kan khanghpiakmi hi ralkap nih cun kan tei hna ti an i ruah. Asinain nema mah kha tu kha ling te le rak si. Hi inn kangh ruang hin kan ṭhawng chinchin. Hi a kangh ruangah hin kan hacang rial a thang chinchin i hi a kangh ruangah hin Thantlang mipi kan ṭhawnnak tu si ti kha tlawmpal te chim ka duh. Thantlang khua Thantlang khua hi atu Kawlram pumpi huap in harnak tong cemmi, puicimh a tong cemmi Thantlang hi Kawl holh kan i hlan ahcun an itna cemmi a si ti ko si law kan palh lai lo. Sihmanhsehlaw hi ṭawlhai in Thantlang in Thantlang in Kawlram pumpi tuanbia hi ai thok bak la. Thantlang pumpi hi Kawlram pumpi tuanbia ah hin ṭial si ṭhan hrimhrim la timi hi kei nih cun ka zumh. Zeicahtiah atu Kawlram pumpuluk chungah dothlennak ah Thantlang tluk i an itnami kan um lo. Kan pastor te tampi an thi. Kan mino hna tampi an nunnak a liam. Cu khawh cun tuak law Thantlang kan dihlak tein khuachung vialte ummi minung thonghra reng lo hika Thantlang peng han kan i ṭhenṭhek dih. Le hihi Thantlang nih kan tuar cem ko timi hi Kawlram pumpi zong a theih ko lai. Hika hmun zong hi Kawlram tuanbia ah Pu Ṭial Hmung nih Falam ah Chin Amyota nih Laimi phunpi ni an i ceih hlan ah hin Hriangkhan ah an i ceih hmasa ti. Hriangkhan ah an i ceih hmasa caah hin tuanbia ngaingai hi Hriangkhan ah hin ai thawk ding a si natein zapi conference tuahnak tu kha Falam a si ti. Cu ve bantukin 88 lio uprising kha Hriangkhan le Falam ah ai thawk kan ti natein tuten cu hika vuichip bak hin tuanbia a thawk timi hi zapi nih kan hngalh a herh i hihi tuanbia ah a cang hrimhrim lai timi kha tlawmpal te chim ka duh. Hi kan kan nau le nih tha tein van ral siseh tanglei ral an cong i hi kalei khua paohpaoh hi kan ti lengmang mi federal mah te uk khuakhan lairelnak vei ahcun kan siam chung lawlaw seh. Atu hi lollet vei lo neme ti lollet neme ah a chuak cang i duh chung in an i choklet duh chung in khua an sa. Cucu cu vial hmanh ahcun federal a thawtnam hi zapi nih cun an teh cang. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, GTRO upa hna, Thantlang peng Global Thantlang Organization dihlak hika hmun hin kan hika hmun hin kan CDF ai thawk i cu khawh cun zeitindah an thazaang kan ṭhawnter lai timi mu biapi taktak tunai ah video kan piah cang hna. Bom an siam dih cang. Bom tampi um dih. A thlaknak drone lawnglawng tang. Mino tampi ready in standby in meithal tlai ding in an um dih cang. Asanatein meithal lawnglawng bau. Meithal lawnglawng a bau cang. Zinan um, meikhuat um, a vangtu mipi kan biapi taktak. Cucaah cun kan rak ruah ning bantuk Korea te hna, US te hna, Japan te hna, Europe te hna nan rak cuanh ning bantuk kha a rak si thlu lo. Cucaah cun kan thazaang hi nakin kan ṭhawnter deuh hrimhrim a hau timi hi zapi sinah tlawmpal te chim ka duh. Zeicahtiah a taktak ah kan rak ra le mipi cu an thinlung hi a hninh in ai hnin natein meithal kan pe kho hna lo. Mah hi mipi lei nih kan i fian taktak a herh. Tu a ra laimi 2023 ah standby i ummi hna kan ralkap hna miphun caah pumpek in bawlphen innchungkhar family fale silo maw kaltak in hika ah tlangpar ah khuasik hmaifa fikfa thlitu ruah he a tongmi ei awk din awk zongah silo maw harsa ummi hna kan miphun hna nih hin miphun caah an i pumpe. Kannih cu ṭeih ṭha ṭha, inn ṭha ṭha lo lo ṭha ṭha tangah naingai ah kan i tel kho. Cu ruang cun tuten video clip tlawmpal te ka tuahmi hi zapi Thantlang peng kan dihlak nih theih dih khawh hi zuam hna usih law ralkap hi nan rak ruah ning bantuk an si lo thazaang tampi chuah rih kan hau. Hi standby ummi hna dihlak nih meithal an tlaih ahcun Thantlang lak hi cu chim hlah u kan i foih tuk la atu bom an siam ciami hmanh hi drone kan tlamtlinter ahcun atu nan van ka kuatmi drone a lianpi zong hi a rauh hlan ah ralram ah kal colh lai. Cucaah cun Thantlang laknak ding ah hin hi hna hi an biapi kan ti lengmang hna hi a si thlu lo. Nangmah na biapi keimah ka biapi. Kanmah nih sponsor kan ṭha tein kan tuah khawh hna lo cun zeitindah khi tluk letnet he a tlingmi cu zeitindah kan doh khawh hna lai? Kanmah tu nih letnet kan ṭhawnter hmasa hau. Letnet kan ṭhawnter. Cu khawh cun kan i tinhmi tu 2023 ka tu meithal kan zeh cuahmah mi a tlamtlin ahcun hihi cu kan i tha hrimhrim la lo timi zapi nih khan an ruahnak si. An ngamh tuk, an i tha lo asina sihmanhsehlaw lawlaw se an thazaang nih khan a banh kho rih lo. Zei ruangah kan chuahmi tlawm deuh vak rih. Tu a rauh hlan ah drone cawknak zongah tampi nan thazaang chuah rih u. Bom an siam dih cang. Atu nai kan piah dih cang hna bom an siam dih cang. Standby um cang. Cucaah cun tukum chung cu van in he hna sih. December tiang zong chuah thluahmah rih hna usih. Atu kum thong hnih le kum 23 ahcun kan project vialte Pathian nih a tlamtlinter hrimhrim lai timi kha zumhnak ka nei. Jerusalem a kangh lio ah Jerusalem a kangh lio i Pathian nih a auhmi hna kha minung panga lawnglawng a si. Minung panga kha Bawipa nih thlaw a chuah ciammam i Jerusalem a rawk dihmi an biakinn, an inn, an lo vialte khangh dih, rawh dih a simi kha Bawipa Pathian nih a umpi hna i minung panga hmang bakin ni 50 le ni hnih ah Jerusalem inn a rawk dihmi, siangpahrang hna nih an khangh dihmi, an temple, an biakinn, an inn le lo an hrawh dihmi hna cu an sak khawh. Cucaah cun Pathian a kan umpi lai i kan sak caan ah cu tikah cun ni 50 cu chim hlah u. Pathian aa phuan ahcun mi tampi ah si lo maw ni tlawmte hmanh ah kan sak khawh ko la timi kha donghnak ah chim ka duh. Tampi kai lawm. Hika tluang tein ka phan. Hika hin kan ralkap ṭha ṭha hna he tonnak kan nei i sama kha rawl te rak tu law zei si hmanh ah kanmah zong nih zanriah kan in pe kho hna lo. Ka kalnak kip ah khan zanriah ve kan khawh te kha ka duh le ti. Siseh kha lawm tuk lawm tuk. Siseh kan dihlak te hmaan kan thla tan.